ti gloria ken ayat, puso mikas man sabsabong, sangwa ng mapagukrat. Ulep ti basul waknitam, yada yung panagdwadwam. Si kagupwayan ti raksa, item silaw itibiyang. Amin dagiti pinarswam, umay dadya sangwanam. Amang idaydayaw ken ka, ti awan pating ganam. Talon bakir tanabantay, nalang tu amul-mulam. Tumatayab akan kanta, ken kaagday dayaw dam. Sika na sinaayat, bendisyon mo't nawatwat. Buon kat narang sa kabyag, ubog kat kinaimbang. Amin nga abiyag kenayat, o Diyos isudat kukwam. Agayat isurunakam, taisut pagayatam. Agkay sa tayo amin, mangitan ok dayaw na. Naamahan nga ayat na, kada tay mamagkaysa. Ang kanta tayo akanayon, si baligi ken basul. Tinarat sa kamusika, baligit biyagit denam. Madaydayaw ti Apo, kantaan tayo ti Apo iti baro a kanta. Idaydayaw yu ti taripnong dagiti napudno at tao na. Agragsak ka Israel, gapo iti namarswaken ka, agragu kayo tattao ti Sion, gapo ti Ariyo. Agkararag. Managayat ken managparabor a Dios, agyaman kami manen o Apo iti daytoy nga aldaw, nga isu nga insagot mo kada kami. Agyaman kami ti salunat nga inpaay mo kada kami, tapno mabalinan mi ti umay makipagmaymaysa iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami o Dios ti agtultuloy nga panagayat ken parabor nga ipapaay mo kada kami nga anak mo nga mamati ken ka. Agtultuloy na kami nga rod o Dios nga bendisyonan kadagitoy nga aramid mi. Ket iti Espiritu Santo kumatig na nayon nga mangidalan kada kami. Bendisyon met o Diyos iti anak mo nga mangted iti mensahem iti daytoy nga kanito. Ikan nakam nga rod o Apo iti nananay nga sirib, tapno dagiti sasaom nga inkam manggigan, ket agbalin nga taraon mi iti na espirituan nga panagbiag mi. Pakawanin na kami nga rod o Apo, kadagiti amin nga nagkurkurangan mi, iti sangwanam. Dagitoy iti talek ken dawat mi, tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. No agbiaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Identity na pa'y tibyaga po, maipay ito'y kararwak, kas panang
nasantuan nga surat ket masarakan ijay 1 Samuel 2 verse 18 ingana 20 ket kastoy ti kunana. Ni Samuel ijay Silo. Kabayatan na intultuloy ni ubing a Samuel ti panagservi na ken Yahweh. Nagaruwat iti nasagraduan nga apron an aramid iti linen. Tinawen nga yaramida ni nanang na iti basit akagay ket ipanna ken kuana no kumuyog iti asawa na amapan mangidatag iti daton. Bendisyonan ni Eli da Elkana ken ti asawa na ket kunana iti lalaki. Sapay kumatay ka na kayo pa iti apo iti sabali nga anak amangala iti lugar ti ubing nga idaton nyo ken kuana. Kalpasan na agawid dagiti agasawa ijay Rama. Daytoy iti sao ti Dios. Bendisyon ang kati kinapudno, tapno isutaraon ko apo, ken mampukaw tiki nadakes ko, ketal na ken ragsak masap ko. Ibasa kada kayo ti paset ti nasantuan na surat, kas insurat ni San Lucas, Kapitulo 2, versikulo 40 ken maysa, aging gana iti 50 ken 2, ket kastoy iti maibasa. Ti ubing Jesus ijay templo, tinawen amapan dagiti naganak ken ni Jesus ijay Jerusalem iti festa ti Paskwa. Idi agtawan ni Jesus iti 10 ket 2, napanda na ki fiesta akas kadawyanda. Idi nalpasan ti fiesta ket agaw-awid dan nagbati ni Jesus iti Jerusalem at di ammo dagiti naganak ken kuana. Impagarup da nga adda iti bunggoy da. May sangal daw da amagmagna idi madlaw da nga awan ni Jesus isu asinapsapul da kadagiti kakabagyan ken gagayam da. Agsipot adida masarakan, nagsubli da di Jerusalem tapno sa pulen da sadyay. Iti maikatlong aldaw, nasarakan da ni Jesus iti templo, makikatugaw kadagiti mamaestro a Hudyo, agdengdengeg ken agsaludsud kadakwada. Nagsidaw amin ang nakangeg ken kuana gaput kadagiti na insiriban asungbat na. Nasdaw dagiti naganak ken kuana idi makita da anak ko kinunani inana apay ngay naramid mo daytoy kada kami kastalaunay ti danag ken ni amang birbirok ken ka apay aya a birbiro kandak insungbat ni Jesus diyo kading ammo amasapol nga daak iti balay ni amak ngem di da maawatan iti bagbagana kadakwada. Nakikuyog ni Jesus kadakwada ang nagawit ni Jay Nazareth ket sadyay nagbalin ang natulnog nga anak sinalametmetan amin dagitoy ni inana iti puso na. Ni Apo Diyos nagbendisyon iti panakaibasa iti paset tinasantuan a surat. Amen. Ti sasao anaragsak sao ama magbiahag ti sasao anaragsak sao ama magbiahag. Agtugaw tayo Apo. As little children, we would dream of Christmas morn, of all the gifts and toys
we knew we'd find, but we never realized a baby born one blessed night gave us the greatest gift of our lives. We were the reason that He gave His life. We were the reason that He suffered and died. To a world that was lost, He gave all He could give to show us the reason to live. As the years went by, we learned more about gifts, the giving of ourselves, and what that means on a dark and cloudy day, when men are crying in the rain, because of love, because of love. Niya po Diyos, iti may didayaw, iti napintas sa mensahe iti kanta, babaon kadigiti membro iti NACS Virtual Choir. Agkararag tayo,
Naindaklan ken man nakabalin nga Dios, ipaay mi ti kangatwa na panagdayaw ken ka, iti daytoy nga bigat, iti daytoy nga maudi nga Domingo, iti bulan, iti Disyembre, ken uray pay, iti daytoy nga tawen, 2021. Agyaman kami ken ko Apo, iti kaaddam kada kami, agyaman kami, o Apo, iti panang bendisyon mo kada kami. Ken uray pay, dagiti anak mo Apo, ang makangeg, iti sasaom itangal daw. Agyaman kami, iti virtual presence da, ken uray pay, iti kaadda da Attorney Edwin, ken Auntie Anita Larida, ni Judge, ken ni Ate Aurora, ken uray pay ni Sister Marites Akas Liturgies. Agyaman kami ken ko Apo, iti panangaramat mo kada kami tangal daw, tap nagmaymaysa kami tinagan mo, ken agdaydayo kami ken ka face to face, ken orepay kadagiti kakabsat mi nga dada iti online service o Apo. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi babaon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Kablawan da kayo amin iti naragsak ken naparabor apan ang pasangbay tayo iti baro atawen. Nalpasen kakabsat iti selebrasyon iti Paskwa idi kalman. Ket nanggan tayo dagiti mensahe may papan iti panakayanak ni Apo tayo nga Hesukristo. Iti kinapateg nga da iti Dios kada tayo. Ket adu dagiti paspasamak tatangatawen 2021. Ngem iti nangted iti bilag kada tayo, nangted iti namnama kada tayo, awan sa bali no diket iti pamati nga isu nga inawat tayo, babaon ken Apo tayo nga Hesukristo. Nagtalinod tayo ken kuana iti daytoy nga tawen, saan tayo nga imimbat ken kuana, ket inaramid tayo iti kaubalan tayo, tapno kasta ket mai tagtag-ay ken mapadpadayawan isuna kadagiti bibiyag tayo. Kakabsat iti daytoy nga tawen ket Shakti in charge iti dawn prayer kada Domingo iti parbangon. Ket babon iti daytoy nga dawn prayer ket nakita mi iti bunga dagiti karkararag tayo tatangatawen. Adu dagiti kakabsat tayo nga dumawdawat iti kararag. Ket nakitak no kasano iti panaggaraw ni Apo Dios kadigiti bibiyag tayo iti daytoy nga tawen. Ket tatay parbangon isu ti maudi nga dawn prayer tayo iti daytoy nga tawen. Ket sapay kuma kada kayo amamin nga dagiti ikarkararagyo nga ramidan iti Dios kada kayo ket maawat yo. Ket umimbag kayo kadagiti anyaman na saksakit yo. Ken kastamot Shakti in charge iti naimbaga damag tunggal rabii iti Sabado. Ket mangganyo daytoy nga naimbaga damag nga daytoy ket maysa nga ministeryo ti Nax United Methodist Church kada kayo nga Ilocano. Tapno kasta sakbay nga maturog kayo ket nakapag-devotion kayon babon ti naimbaga damag. Ken uray pay dagiti dawat ken kararag nga maipaay tunggal rabii iti Sabado. Tapno nasimbong ken nasayat iti panaturog tayo wenno panaginana tayo. Tapno ti aldaw iti Domingo ket makabangon tayo anasayaat ket agdaydayo tayo manen ken ni Apo Dios. Ken kastamat kakabsat tunggal Miyerkules ket Shakti in charge iti morning devotion. Si Jesus ay kasama pananalangin at pagsamba sa umagang kay ganda. Iti daytoy nga tawen nagtultuloy nga niyeg iti naimbag adamag kada kayo ni Apo tayo nga Hesukristo. Iti Biblia napnuan iti sasao amang pabilag ken mangted namnama kada tayo. Nga daytoy nga sasao ni Apo Dios isu iti nangted kada tayo iti namnama iti daytoy nga tawen. Maysa nga patapata ni Bill Gates nga kunana iti binasak tatay iti news kalpasan iti Omicron awanton iti COVID-19. Kalpasan na daytoy ket awanton.
Ket no mapasamak daytoy, ket agyaman tayo iti Diyos. Ket agyaman tayo ti dakkel iti impaay iti vaccine kada tayo. Nga adda iti panagduadwa tayo idi. Ngem na ikat daytoy nga panagduadwa, babaon ka digiti karkararag tayo. Nga dagitoy nga bakuna nga naitudok kada tayo, ket nagbalinda nga bendisyon. Isu iti nakatulong tapno bimaba iti kaso iti COVID ditoy nasyon tayo. Mamatiak iti dayta, kakabsat. Nga iti bakuna ket maysa kadigiti naipaay kada tayo nga bendisyon ni Apo Dios iti daytoy nga tawen 2021. Tapno makarok at tayo iti sumaruno nga tawen iti 2022. Nga iti dawat ken kararag tayo iti Dios sapay kuma nga umay iti baro at tawen nga awanton iti COVID. Agsublinton iti kinanormal iti panagbiag. Kung nakanyak ni Ate Aurora tatay, Ate Au, nag-traffic matatan pastor, nagrigaten iti agbiyahe. Kay kayat ko nga adda ti traffic nga iti COVID. Nasaysayaat nga sige, matraffic tayo kaysa nga agsakit tayo gapo iti COVID, kakabsat. Nga ipakpakita daytoy nga traffic kada tayo nga sumaysayatan daytoy nga tiyempo. Numampay ngumato, bumaba iti kaso ti COVID, ngem ipakpakita iti Diyos nga dagiti karkararag tayo keta umayon iti sungbat na kakabsat. May isa nga bendisyon, kalpasan iti duha nga tawen, keta nakakapilyamat laong da attorney ken ni Ante Anita ditoy. Bisbisita kay Suda, kaano laong napanak nga napan kami da Phil-Am ken ni Tita Nilda Landingen ang nagkanta kadakwada ijay pagtaenganda. Ken kadagiti daddo mga pagtaengan saan kami pa'y nakadanon, nakapagkanta. Gapo iti kinaadu ti responsibilidad tayo tata ditoy uneg iti church, gapo iti simbang gabi ken daddo mapay nga serbisyo ken dawat ken kararag. Kakabsat iti mensahe iti biag iti daytoy nga aldaw ket may papan iti kararag panagyaman ken panagserbi iti Dios. Nagsayat ana nga iti daytoy nga tawen ket nagkakadwa tayo iti panagdawat ken panagkararag. Saan tayo nga nagsarday nga umasidog ken ni Apo tayo nga Jesucristo. Adu dagiti kamkamong tayo nga nagsakit. Ket masidog da kada kami ken dimawat da iti kararag. Sapay kuma to umimbag da. Ket adu dagiti agyaman kakabsat itatanga aldaw. Gapu ta insubli ni Apo Dios iti nasayaat nga karadkad daw wenno salon at da. Akas kumada Sister Gretchen Perez ken ti ubing na nga nag-COVID di Amerika, kitatakit umimbagdan, ket tangal daw, ket agkasangay ni Sister Gretchen. Agyaman tayo ti Diyos. Nga madamod dagijay kararag nga inya sidag tayo kani Apo Dios, akas kani Mrs. Margalio, Estrella Margalio, apim makada di na palabas nga aldaw. May sakamkamong tayo dito'y Ilocano, ket nagpakada, iti daytoy nga lawas kakabsat ni Nanay Estrella Margalio, kakabsat ni Ate Beth Reyes, kakabsat. Ket agyaman tayo ni Ate Beth Reyes nga nasayat ti salon atnan, nagsublin dayjay ragsak nga daken kuana. Agyaman tayo iti bendisyon iti Diyos. Kitaon tayo iti kararag ni Hana, iti paset ti nasantuan as surat. Ken da sakripisyo na. Bobon iti kararag na ket sinungbatan ni Apo Dios. Nga sapay kumanga maddaan ni Suna iti anak. Ket inted ni Apo Dios dahi nga dawat na baboon ken ni Samuel. Nga awan sa baling indaw dawat ni Hana, ni Ana,
numadan ti anak, ket daytoy nga anak, ket agserbi iti Diyos. Ket mabasa tayo nga iti paset na santuan na surat. Dito'y umuna nga Samuel, Kapitulo 2, versikulo 10-8. Ako na kabayatan na intultuloy ni ubing a Samuel ti panagserbi na kani Yahweh. Manipod na yan na kakabsat, awan sa balin nga panpanunutin ni inang na no dikat dayting ubing kat agserbi ti Diyos. Ket gapo iti dayta, binindisyonan ni Apo Dios ni Ana. Saan na nga binaybayaan ni Ana? Ket ni Ana, makita tayo iti sakripisyo na. Iti verse 19, tinawan nga iramidan ni nanang na iti basit akagay, ket ipanakenkwana no kumuyog iti asawa na, apan nga amapan mangidatag iti daton. Dayjay iti aramiden ni Ana para iken ni Samuel. Nga kanayon nga ikan na iti lupot. Nga aramaten na iti panagserbi na iti Diyos. Kakabsat. Iso nga makita tayo dito ay kakabsat iti bendisyon. Nga iso nga impaay ti Diyos kani Ana. Nga kunan iti verse 21, benendisyonan ni Yahweh ni Ana. Kakabsat. Iso nga kadada kayo nga ininang at da kayo iti bendisyon iti Diyos. Da kayo iti pinili iti Diyos. Tapno kasta ket da kayo iti mangpadakol kadagiti anak yo. Tapno agbalinda nga nasayaat nga ubing. Kitaan nyo dagiti ininang nga insakripisyo iti biyagda, mikat da iti panagtrabaho da, tapno laong ited da iti tiyempo da kadagiti anak da. Sabsabali da iti ubing kakabsat. Nga napadakkel da iti sidong dagiti ininang. Marik na iti panangipateg, kakabsat. Akas iti kababalin nga adda ken ni Ana. Isu nga saludo o kada kayo nga naganak. Nga awan sa bali nga panpanunutin niyo no diket iti dagiti pagsayaatan dagiti anak yo. Saan tayo mat nga laksiden dagiti ama? Ngem dagiti ama ket dagitoy ket adu dagiti pampanunutin da ngamin. Agtrabaho da, agsakad da, tapno maipayan da iti nasayaat nga edukasyon, dagiti anak da. Ket maysa nga ehemplo kada tayo, iti binukol nga pamilya, da attorney ken ni Auntie Anita Larida. Gapo iti ayat da nga makapagserbi ti Diyos, awan sa baling nga nararamid da, no di ket ni attorney ket nagisuro iti sasao iti Diyos. Babuan iti Sunday School, Bible study ken dumapay. Kastamot ni Auntie Anita, dadya suportana. Ken dadya panangipatag na iti sao iti Diyos. Ket napadakkel dangarod nga gasawa da judge, ken dagiti kakabsat na. Ket makita tayo isuda, gapo tayo napadakkel da iti na Kristyanuan na sursuro, ket anya nga rod iti makita tayo kadakwada. Itatakit ito intultuloy ni judge, iti agiwarnak iti naimbagadamag, ken mangisuro iti sao iti Diyos, agyaman tayo iti Apo. Kaano laong nagmensahe ni Judge Edwin Larida Jr. ditoy. Kakabsat, ket agyaman tayo iti panangaramat ni Apo Dios iti biyagda. Iso nga makita tayo ditoy kakabsat, when we honor the Lord, He blesses us. Naipayan tayo, iti ngatuan na panagdayaw iti Diyos, bendisyonan na tayo. Akas iti inaramid na kani Ana, baboon iti panagsakripisyo na, ken panangidaton na, ken ni Isaac. Ti sungbat kakabsat, baboon iti sinseridad ni Ana, ken iti napasnok a panagkararag na, ket naawat na. Dajay kararag na kakabsat kani Apo Dios, baboon kani Samuel.
Isu kakabsat, when we show the Lord that He is more important, naipakita tayo nga ni Apo Dios ket importante. Then the fulfillment of our prayers, He will reward us. He will reward us. Isong itikarit kada tayo, iti daytoy maudi nga Domingo. Ni Apo Diyos ko iti pangpangruna tayo, iti biyag tayo. Ado apod no dagiti aramidon tayo, ado dagiti pakakumikuman tayo kakabsat iti daytoy nga biyag, mabalin nga kunayo, ado dagiti trabaho nga nayatang kada kayo, ngem laglagapan niyo, nga agpatingga iti kinapigsayo iti daytoy nga biyag. Agpatingga iti panagtrabaho yo. Adda iti panagretiro yo. Ngem ket subyanan yun to dagiti napalabas nga tawtawan. Ket kunaon yun to nagsayang dagiti tiyempo nga saan ko nga inaramat iti biyag ko iti Apo. Di ba? Nagsayang. Ngamin kakabsat adda iti kapadasak amay sang ama. Kalpasan iti panagretiro na. Iti nasayaat nga akom nga naited kenkwana. Nagsakit isuna. Ket kinarsaritak isuna, indawdawatak, ken inkarkaragak isuna di hospital, ket kinutungtong nak. Gaputa, idi nagretiron, ket aktibon iti church. Ngem idi saan pa'y nga nagretiro, awan iti panawon na, iti iglesia. Nga no, bisitahan ti pastor, ay pastor, awan panawon ko. Iti Bible study, awan panawon ko ag kapilya. Adu dagiti trabaho, awan iti tiyempo. Ngem idi kimapuy isuna, kunana kanyak saan ko nga malipatan. Pastor, no ikan naklakuman ni Apo Diyos pa'y iti biyag. Kastoy nga aramatek iti biyag ken kuana. Isagot ko iti biyag ken kuana. Ikaragan nak pastor. Tapno maited ko iti 100% ko iti Apo. Ngem kalpasan iti manong aldaw, pimusay daytoy nga ama. Ngem kalpasan, sakbay nga natay, adda iti inkarina, nga ited na iti iglesia. Ket gapo iti dayta nga kari, ket agyaman na kiti Diyos ta, dagiti paset ti pamilya na ket inted na. Daji karina. Nung mampay natay isunan, ket daji inkarina, para iti Apo, ket na ited na. Ket kakabsat kada kayo, umay iti baro atawen, anya ti mabalin nyo nga ikari iti Diyos. Nga, ipaiyo kuman. Saan yun nga itantan? Amangan lakit di no awan tun ti tiyempoyo. Akas, dadya nga ama, iti dadya nga istorya kada kayo. Nga kayat na kumantag serbi iti Diyos, ngem awanen kakabsat iti gondaway na. Tas saanen nga mabalin nga agasan pay iti sakit na. Iso nga kakabsat, laglagapan tayo kumaday itoy. In light of all this, we can see why everything happened the way it did. Makita tayo, no kasano nga mapasamak dagitoy abambanag kada tayo. Ni Apo Dios, God gave Hannah Samuel at the right time. Di ba? Iso nga, iti amin na panawan kat adda iti tiyempo. Nga iso nga, ipaay iti Diyos. Saan tayo kumang agdandanag launay. Adda iti tiyempo, asong bata ni Apo Dios, dagiti karkararag tayo. God gave Hannah Samuel the right time and He moved her to make the vow of dedication so could raise him up to replace Eli as Israel's judge. Kitaon nyo, tinapasamak ka ni Samuel.
Anya iti bendisyon nga impay ni Apo Diyos ken kuana. Isu na iti mangsukat ken ni Eli. Ang agbalin nga judge iti Israel. Because Hannah was willing to make such a sacrifice, we see that not only was she blessed, but so was Samuel and the whole nation of Israel as well. Kitaon nyo, babon ni Hannah, Samuel, ken iti entero nga nasyon iti Israel, ket binindisyonan ni Apo Dios. Agyaman to iti Apo. Gapo iti dayta nga kararag, gapo iti dayta nga sakripisyo, nga isu nga inaramid ni Hannah. Amuyo kakabsat, nagbalinak nga pastor gapo kani apong ko nga bakit. Indawdawatan ken inkararaganak. Awan isunan. Sakbay nga natay ket nagpakada kanyak. Adak dito yung naks idi. Agkapsot isunan iji hospital iji tugegraw. December idi natay. Nga kalpasan iti serbisyo ti Domingo dito'y nagawidak diretso kami ni Mrs. iji tugegraw. Ket nakitak ni apong ko bakit? Ket sadyay nagtungtong kami. Ako na apok matayakon. Agyamanak ta nagbalin ka nga pastor. Ni apong ko iti kaanuman saan ko amalipatan. Gaputa ni apong ko bakit? Iti kanawan nga ima na ket Biblia ken ti kanigid ket imno. Iti rabii ket agkankanta iti imno. Kanya na nga nasursurok, iti agkanta, iti imno. Iti ibanag iti himno mi iti kagayan. Isungan, uray na awan isunan. Saan ko malipatan? Ni apong ko bakit nga Juanita Pagalilawan Andres. Gapo kanya na nagbalinak a pastor. Da attorney Larida nga ta ni Auntie Anita. Anya ti kararagyo kani judge iti. Agbalin nga attorney, di ba? Agbalin nga lawyer. Ken da dumapay. Kastamet ni Judge Edwin Amok nga inti kararag na iti kakaiso nga anak na ni attorney Alcacat. Agbalin matla nga lawyer. Ket baboon kadigiti dawat ken karkararag. Mismo ni Judge ti nag-message nga kanyak nga pastor idawdawatan man ni attorney Elka nga makapasan iti bar exam. Ket manipod iti imbaga ni judge ket nagkarkararagak iti apo asapay kumatasong batan iti Dios iti dawat ni judge. Ket kalpasan na iti bar exam imay iti resulta iti examination nakapasanga rod iso na. Dayjay iti sungbat iti kararag. Dayjay iti parabor iti Dios kadagiti tao nga awan sa balingan ng italkanda iti kararagda akas kani ana no ni apo tayo nga Hesu Kristo. May kadwa kakabsat ken maudi iti may papan iti panagserbi. Dayjay imbasak kada kayo nga sangapulo ken dua pay laeng iti tawan ni Apo Hesu Kristo ket addan iti templo nga iti napan nakifesta dagiti naganak na da Jose ken Maria si Murot isuna. Ket kalpasan iti fiesta nagawid dagiti naganak na isuna ket nagtalinadan iti templo. Ket madanagan dagiti naganak na nga may nga aldaw dagayamon nga magmagna. Idi matakwatan da nga awan ni Apo Hesu Kristo akadwada. Ket idi namwanda nga awan ni Suna kadagiti gungluda ket binirok da kadagiti kakabagyan da ken gagayem da ngem kakaiso nga hasanda nga nabirokan. Iso nga nagsublida ijay Jerusalem. Ket sadyay nakita da ni Apo Hesu Kristo nga agdengdengeg iti panakailawlawag iti sao iti Dios kakabsat. Ken adda isuna dayjay nga agsaludsud kadagiti mga maestro iti lintag.
Isu nga dito'y kakabsat, kunana dito'y paset tinasantuan na surat. Kaong runana iti versikulo, 46. Iti may katlong aldaw na sarakan da ni Jesus, iti templo, makikatkutugaw kadagiti mamaestro a Hudyo, mamasirib dagitoy. Ammo da lintag kakabsat, kan iti linaon iti Biblia dagitoy maestro. Nga tinaramay ni Apo Jesus, agdengdengag, ken agsaludsud kadakwada. Ket dagiti saludsud na ket narigat da asong batan dagito nga mga maestro. Uray pa'y nagadalda. Iso nga kunana iti versikulo 47 ken 7, nagsiddaw amin ang nakangug ken kuana gapu kadigiti na insiriban asong bat na. Daytoy kakabsat. Iti kuna iti paset iti nasantuan asuran. Nasdaaw, dagiti tao ang nakangog kadagiti sursuro wenno sungbat ni Apo Hesu Kristo. Isong aging gana iti daytoy nga panawen, mas daw tayo kadagiti linaon iti Biblia. Dagitoy nga sasao nga aging gana itaket maipalpalawag kada kayo. Kakabsat. Nga dagitoy nga sasao iti Diyos, isu iti mangpapigsa iti panagpambati tayo. Pudno unay, daytoy a Biblia, iti nangted iti direction iti biyag ko. No awan daytoy kakabsat, saan ko amunos sa dino, iti ayan ko ita. Daytoy ti Biblia, iti nangted, iti namnama kanyak ngagtuloy. Adda ti panawen ako mapuyak met iti panagpamati. Uray pastora, kakabsat. Adda lata iti panawen nga adda dagiti kapadasan iti biyag na rigat nga ilawlawag. Adda ti panawen nga mapanpanunot ko met kakabsat iti agsardeng paylaong nga agpastor. Takayat ko nga sumayaat iti klase iti biyag dagiti pamilya. Maikakmat iso dadi nasayaat a klase iti biyag. Ngem babaon iti sao iti Diyos kanyak. Anak ko, sa anak nga pinili, ngem pinili ka. Kunana iti John chapter 15 verse 16, iti panawen nga agkapoy iti panagpamati. You did not choose me, but I chose you. Sa anak nga pinili, nga pinili ka. Nga agserbi. Ket inkari pa iti Diyos. Kanyak babon iti saona. Asaan ka abaybayan. Iso nga baboon kadagita nga sao iti apo kanyak kakabsat. Iti lasud, iti nasarok nga 20 nga tawen apan nagserbik ken kuana. Ibaga kada kayo kakabsat asa anak nga binaybayan ni Apo Dios. Sa anak nga pinanawan ni Apo Dios. Malagip ko idi napanak nga nag-eskwela iti South Korea. Iti balon ko laong nga pirak idi kat 1,000. Awanen. Ket idi adda ko ni Korea, gapot adda di ginatang ko ti airport, idi adda ko di Incheon Airport, iti kwartak laong ket 2 gasot. Ken 50 pesos, 250. Iti nagbati kanyak kakabsat. Ket baboon iti dayta nga gatad nagkarkararaga. Apo, anya iti aramatic to. Inton mapanakon iti university. No awan ti mangted kanyak iti kwarta nga aramatic sa anak nga makapan iti university iti Seoul tati ayan ko ket addak iti Incheon. Ti appoint tinangala kanyak nga iglesia ket iti Dongam, Incheon, South Korea. 2 hours travel from train. 2 nga oras. Tapno madanon ko iti Seoul City.
Ket no 200 jay pirako, ket ipasukat ko manula ang gatad ajay. Kurang pay. Ijay pamasahek nga mapan ijay Sol City. Nga mamuyo kakabsat. Biyernes idi nga adak ijay Korea. Iti rabii. Kabigatan na Sabado. Ket kalpasan iti Sabado, Domingo. Ket sadyay nga impakita ti Diyos kanyak iti senior pastor nga Koreano. Ket kalpasan iti serbisyo iti bigat, ket imbaga daytoy nga moksanim kanyak nga mapanak ijay office na. Ket nakariknasa iti Diyos, ket adda iti imbaga na ijay moksanim. Nakisao iti Diyos iti daytoy nga pastor. Ako na awan kwarta ni Pastor Marcel. Kuna da Senior Pastor kanya kidi, I know you don't have money. So today I will give you. Ikan ka itangal daw. Iti dayjay mo langal daw, sinungbatan ni Apo Diyos iti dawat kung ako naken kwa na Apo. Awan iti kwartak. Ikan nakuma. Iso nga ni Apo Diyos, nangaramid iti wagas. Tapno dayta nga kararagoy di adak sa jay, ket sinungbatan na. Ket saan laong dayjay allowance ko? No diket ko na dayjay Senior Pastor, ikakpay ni bakit mo. Pinanawam iso na di Pilipinas, iso nga ited mo kanyak iti bank account na, ta ikak iso na iti allowance na kada bulan. Ket saan mo kung mga panunutan iso na? Panunutom, iti panagserbim ka ni Apo Diyos, ito'y kan panag-iskwelam. Di lang timbaga na kanya kakabsat. Study hard and serve God. Di ba? Study hard and serve God. Don't mind your wife. Hamo pampanutan iso na. Kung natapno, malpas mo iti panag-iskwelam. So, di tinaramid na kakabsat. Saan da kami nga binaybayan nga gasawa? Ni misis ko ad allowance na. Saan ko panpanutin no niya ti aramaten na? Gaputa well provided kakabsat. Iti panag-iskwelak sa jay. Iso nga nalpas ko, iti 2 atawan apan nag-iskwelak iti Seoul University. Ket sanlaong da nga bendisyon timpay iti Diyos, adda tinasaruk asa nga gasot nga Pilipino anay tugot ko iti South Korea. Tapno maimatangan da, no kasano iti kadakol, iti panagpamati dagitoy nga Koreano, ken ni Apo Dios. No kasano iti wagas, iti serbisyo nga ipaay da iti Dios. Kunak, saan pay nga kagudwa, iti klase, iti panagserbik iti Dios, iti panagserbida sa di Korea. Ditoy no, atidog nga kararag matuukan tayon. Anyamoten nagadidog di sermon ni pastor. Anyamoten nagadidog di kararag ni pastor. Ngem amuyo dagiti Koreano no agkararag da ko 4 nga oras. At dapay di agkararag kami manipod ti alas 6 iti malem iti rabii aging ganay ti alas 6 iti bigat. Kabalan to dayjay nga tunggal bulan at ti maysa nga rabii nga maipaay ken ni Apo Dios. From 6 p.m. to 6 a.m. awan sa baling aramidem no diket agdaydayaw iti Dios. Ket kuna ni moksanim kanyak di pastor. Makapagsermon ka ba iti 3 nga oras? 3 hours. Adda iti maysang iglesia nga nangibaga kanyak nga 3 oras iti kasapulan da nga sermon. Ngem kuna saan ko kabalan? Gaputahan tayo nga kabalan dito, ikakabsat ngam kadakwada, kaubalan da nga agdengog iti sasaw iti Diyos, iti atidog nga tiyempo. Iti biyagda ket insagod da ken ni Apo Dios. Isu nga karit kada tayo nga Pilipino kakabsat. No kaabalan dagitoy nga Koreano, iti kastoy nga wagas, iti panagdayaw, ken panagserbi iti Diyos. Saan tayo kadi nga kaabalan? Nga maamuyo kakabsat, si mayaat kano iti biyagda na nipod na matida iti Diyos. Diba? Kano da jay gyera idi, di 1953 or 1954,
nagkasang iti klase ti biag dagiti nga Koreano ipakpakita da kakada kanya kakabset dagiti nagdalanan da arigat ngem idi namati diti Dios ket simmayaat iti biag da nga kunada kanyak because of God kasto iti biago ita because of God my son and my daughter are good kunada kanyak nasayaat da gapo iti Dios. Gapo iti Diyos. Amin tunggal agsauda, gapo iti Diyos. Kada tayo kakabset, tunggal agsao tayo, anya ti baga tayo. Diyos kadi, bueno, apo o manen iti pirak ko. Apo, puro rigrigat latta kakabset. Iti, mabalin sigurong ibagbaga tayo. Ngem kadagito nga Koreano, awan sa bali nga bagbaga dat tunggal agsauda no diket ni Apo Dios. Akas ka ni Apo Jesus, awan sa bali nga panpananutan na no diket no kasano iti makapagserbi. Iti amana. Akas ko na iti paset ti nasantuan. Awan sa bali nga pampanutan ni Atty. Larida kani Auntie Anita no kasano da nga mapabaknang pa iti panagpamati da kani Apo Dios. Uri kasto iti kasasaad da. Naggapuda pa iti Bulacan kakabsat. San Jose del Monte, dito'y Nax. Tapnula ang makapagdaydayo da kani Apo Dios. Wow! Anya nga klase nga pamati nga adda kadakwada. Iso nga ni Apo Dios ko makakabsat, iti mang bendisyon kada tayo iti daytoy a Domingo. Ken iti daytoy nabatbati pay nga aldaw iti bulan iti Disyembre ken daytoy nga tawen 2021 ken iti kararag ken dawat ko may sa anaragsak ken naparabor a baro atawen iti tunggal may sa kada tayo agkararag tayo. Tayo po ay manalangin at magpasalamat sa Diyos. Iti daytoy nga aldaw amami nga nasantuan. Peksamit in kami panagyaman ken ka. Iti may sa tawan manen ang naglabas iti biag mi. Agyaman kami iti tawen 2021 nga iti kinalidong iti napalabas nga tawen o Apo iti 2020 gapo iti umay iti COVID. Adu asang sangit ken dandanag iti napalabas nga tawen. Adu dagiti rigrigat an napadasan dagiti anak mo Apo. Adu dagiti impulang da iti biag daga po iti COVID. Wana mami nga nasantuan. Agyaman kami. Gapo ta nagtultuloy kami ang nagpamati ken kao Apo. Ket impaay mo nga rod o Diyos iti 2021 kada kami. Agyaman kami. Iti panang bendisyon mo kada kami am amin nga anak mo o Diyos iti daytingal daw. Agyaman kami iti panangaramat mo iti biag iti sagtumunggal maysa kada kami. Pudno unay nagimbag ka o Apo. Saan na kami abinaybayan? Saan na kami pinanawan o Apo iti lugudan dagiti adu nga paspasamak iti biag. Agyaman kami. Naglawag o Apo dayti nga tawen ita. Impaay mo o Apo dagiti sungbat dagiti karkararag mi. Asapay ko ta bumaban iti kaso iti COVID iti nasyon mi. Ket Apo babaen iti nagan mo i-declare mi iti daytoy nga aldaw a mapukaw kuman iti COVID-19. Mapukaw kuman daytoy nga barbaro manen nga variant iti Omicron o Apo. Ket sukotam o Dios iti parabor iti biag, iti sagtumunggal may sakada kami. Wana mami nga nasantuan, agyaman kami, kadagiti amin nga anak mo ang nagkasangay, iti daytoy nga tawen. Agyaman kami, iti parabor, iti biag nga sagot mo kadakwada am amin. Kat iti daytoy maudi nga lawas, agyaman kami ken ko o Diyos, iti panagkasangay ni Ate Neri Samonte into the 29. The kambal into the 30 ni Riza ken Jessa Luterio. Bendisyonam kadi isuda. Ken uray pay iti daytoy nga aldaw Apo.
iti panang bendisyon mo ken panagkasangay ni Gretchen Perez. Ken kadagiti amin nga anak mo, Apo, ngagyaman ken ka iti daytoy nga aldaw, agyaman kami. Ken uray pay kadagiti nakadanon, kadagiti wedding anniversary da. Bendisyonam o Apo iti ayan-ayat, iti tunggal ama ken ina, iti uneg iti pagtaengan. Makita ko ma, dagiti anak, iti kinasayaat, iti relasyon, dagiti naganak o Apo. Tapno dagitoy, dagiti agbalin, ng ehemplo kadakwada inton madandan tumot iti pamilya. When amami nga nasantuan, makipagrikna kami, iti family ni Nanay Estrella Margalio, nga nagpakada, iti daytoy nga bulan, iti Disyembre. Liwliwaom kadi, dagiti kakabsat na kanguranan ni Manang Bet Reyes. Sikat imang bendisyon kadi o Apo. When amami nga nasantuan, itultuloy mi nga dawdawatan kanikaragan ni Tatay Manuel Garcia nga dadyo hospital ita. Ikararagan mi o Apo, idawdawat mi asapay ko ma, sumayaat iti salunat na. Ken kastamot ni Sister Maribel Abalos o Apo, nga bumaba ko man iti BP na, nga isuna ket agtratrabaho iti balasiw taaw. Ikatem dagiti nyaman nga dandanag nga dakenkwana. Ken kastamot o Apo nga bendisyonam ni Tatay Simplicio Marquez nga adda iti sagubanit na itangal daw. Sikat yak bendisyon kadi ken kuana o Apo. Ken uray pay o Apo nga idawdawatan mi dama ng Bet Reyes, agyaman kami tinasat nga salunat na ni Nanay Amor Sermonia, ni Nanay Marcelina Evangelista, ni Ate Adelina Roman, bendisyonam kadi o Apo. Ket si kahit agbendisyon o Apo, kadagiti amin nga anak mo ni Manong Vir Santos, ipatay mo kaditi manakabalin ng imam ken kuana Apo, iti daytoy ngaldaw. Ket sumayaat kadi, iti salon at na. When amami nga nasantuan, bendisyam da Manong Jaime Ferrer ken Jamenea Ferrer. When Apo, uray pay da Manong Larry Correa, bendisyonam kadi, isuna itangal daw ken ti pamilyada ni Manong Raymond Neflas, bendisyonam kadi o Apo akan kanayon. Bendisyonam kadi iti salunat ni Auntie Anita Larida. Agyaman kami iti kadana itangal daw Apo kadwana ni Uncle Edwin Larida ken ni Judge Larida. Ken uray pay ni Ate Au Luterio agyaman kami ken kaapo. Ken uray pay o Dios agyaman kami iti kadda ni Sister Marites iti daytoy ngaldaw. Ken uray pay dagiti kakabsat mi iti online service. Agyaman kami o Apo. Ket bendisyonam dagiti lay leader, Ilocano lay leaders, the Surgeon Sermonia ni Sister Leia Antonio, ni Ate Nerissa Samonte, ken uray pay ni Tita Corazon Navarro. Bendisyonam dagiti nga leader ket agtultuloy da kuma ngagministeryo iti umay nga tawen iti serbisyo Ilocano. Ket sika nga ro do Apo iti agbendisyon uray pay kani Manong Jimmy kamatelek mi ken ka iti kaddada iti Rizal tatangal daw. Ken uray pay di subukol a pamilyada. Ken kadagiti amin nga Ilocano Apo nga kadwami tangal daw. Agyaman kami ken kao Apo iti biag ni Manong Joey Evangelista akadwami da Manang Lourdes Rivera ni Manang Evangeline Galapon Salvador ken ni Manang Marlene El Calao, Luz Viminda Jordan ni Manang Judy Castillo, ken uray pay ni Mari Maida Valdez o Apo. Agyaman kami iti panagbuyada iti daytoy nga serbisyo Ilocano. Ken kadagiti amin nga anak mo o Dios anakadwami iti daytoy nga serbisyo. Agyaman kami iti bendisyon nga isungay paay mo kadakwada iti daytoy nga tawen ken uray pay iti naparabor a baro a tawen kadakwada. When amami nga nasantuan, makipagrikna kami iti pamilya ni Brother Jodic de los Reyes sa pagkamatay ng kanyang biyanan kahapon. Dalangin po namin ang inyong paggabay at ganun din po, Panginoon, yung comfort po ninyo sa buong pamilya
ni Manong Jodic de los Reyes. At agyaman kami nga rod ken kaapo, iti daytoy nga gundaway, itiin kami panagdawat ken panagkararag. Ket dagiti dawat ken kararag mi, babon iti nagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Itangarod ka kabsat, ti panakaala dagiti sagsagot. Masapol amang itugot ti tunggal maysa iti sagot, kas mayanurot iti imparabor ni Apo a Diosyo. Mabalin tayo kakabsat nga ited, dagiti daton tayo, babaen iti video account, ken GCash nga makita yo kadagiti screen. To'y sagot ngayek mi, nagtaod ako kwa, intalik mo kada kami, dakang ti agaywan. Amen. Agyaman kami ken kao Dios, iti kinimbag mo kada kami, iti daytoy nga tawen 2021, benendisyon mo Diyos, dagiti amin nga anak mo, nga padang Ilocano, kad dagiti trabaho da, ken ti pamilya da. Kad dagiti nga daton, nga may payo apo, ket aramaten nga rod, iti panagserbimi, ken ka, iti dayto nga iglesia, iti Knox United Methodist Church. Bendisyon am kadi, dagiti trabaho, dagiti amin nga anak mo, dagiti ti dawat ken kararag mi, babon iti naga ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Amen. Naimbag nga bigat ti amin kakabsat, ket madaydayaw ni Apo ting Hesukristo, ti kaadada ti Judge Larida, ni Attorney Larida, ni Auntie Anita, ken ni Ate Au, ken ni Sister Marites, ken ni Tintin, ken ni Brother Francis, Ronnie, dagiti staff, ken ni Brother Jodic de los Reyes. Dagiti kadwak itangal daw Apo, ti amok ket maudi nga Domingo, isong adda kayo, adda dagiti makadwa, basta adda iti vaccine cardio Apo, ket mabalin kayo nga agkapilya. Ken the attorney ken ni Miss Larida naka-booster da pa yen. Ket agyaman tayo iti Dios. Brother Francis, yung pa natin. Knox UMC welcomes you home. We are happy to announce that we are opening our doors so you can experience worshiping God with your Knox family. Alinsunod sa ating safety protocols, kung ikaw ay nakatanggap na ng 2 doses ng COVID-19 vaccine at may edad 12 pataas, maligaya kang tatanggapin sa loob ng simbahan upang manambahan. Huwag kalimutan dalhin ang mga sumusunod: ang inyong vaccination card, face mask, at ang iyong Bible. No need for advance seat reservation. All walk-ins are welcome as long as safety protocols are followed. Remember, vaccination cards are required for entry. We are so excited to see you all back here at Knox United Methodist Church, your home church. Tayo, ket into no January 2, ket addan to yun to iti Passover, when may sublin to ti Holy Communion tayo, iti kaaddayo, ang makipagpaset iti serbisyo tayo, into no sumuruno nga Domingo, ken timangted iti mensahe kas konaktatay ni Attorney Edwin Larida, Senior. Sapay kumata, dakayin to no, umay nga Domingo. Ket
Ni Apo Diyos kumay iti may didayaw, itinagan, iti Church Council headed by Sir June Sermonia, ken iti admin ni Dr. Menry Mendilio, ipeksami iti panagyaman mi kada kayo, kada iti sagsagot, ken naawat mi nga bendisyon, kada kayo kakabsat iti Paskwa, ken ni Apo Diyos kumay, iti mang bendisyon, kada kayo amin, ken mangted iti parabor, iti nasayat nga salunat. Madaydayaw ni Apo Diyos, iti daytoy nga tawen, 2021, ken maysa na parabor at tawen, iti sagot na kadatayo, iti 2022. Kantaon tayo, iti closing hymn tayo. No di pa nagbiag mo madanagan ka, keta panuno 3,000 ken naka, lagi perti para burjos inted na, adu nga ayatin pa ay naken ka. Ti ayat na in kabilangin, Diyos dungunain kakitaen, ti ayat na in kabilangin, dakela dungunain kakitaen. No nadagsen unay dayta awit mo, nabanto ti karga binaklay mo, lagi pemayat na ket mapukaw to, dayta danag ket ragsak sumukat to. Ti ayat na in kabilangin, Diyos dungunain kakitaen, ti ayat na in kabilangin, dakela dungunain kakitaen. No dagiti gayem mo nabak ng dam, panunutem ka rin ni Kristo ken kam, lagi pemayat na maliwliwa kam, ijay langit kukwawan servinam. Ti ayat na in kabilangin, Diyos dungunain kakitaen, ti ayat na in kabilangin, dakela dungunain kakitaen. Gapo na anulit daang mot sumken, di kaagdanag Diyosin katumaklin, lagi pemayat na di ang sardeng, adaken kaingat gunggunang dumteng. Di ayat na in kabilangin, Diyos dungunain kakitaen, ti ayat na in kabilangin, dakela dungunain kakitaen. Agkararag tayo, agyaman kami ken ka o Diyos, iti naindaklan nga ayat, nga isong insagot mo kada kami, iti daytoy nga tawen 2021. Agyaman kami ken ko Apo, iti panang tarabay mo kada kami, ken panangipay mo kada kami, iti naset nga salunat. Bueno Apo, saan na kami binabayaan, ket nagtultuloy, iti panangipay mo o Diyos, iti biyag mo kada kami. Ket asapay ko maapo, tamay saan na parabor, ken naragsak, abaru atawen, iti sumangbay, iti tunggal maysa, when tunggal pamilya, iti dayto yung sumarunong atawen. Ket amami nga nasantuan, madaydayaw ka, iti dayto yung aldaw. Ket dagiti iti dawat ken kararagmi, bubon iti nagan ni Apo ming Hesukristo. Amen. Ti ama ken anak kuma, ken Espiritu
Ket ita awaten ti tinaindakla na bendisyon, naggapo itinagan ti Diyos Ama. Iti anak na iso ni Apo Heso Kristo, nga iso ti dalan, iso ti pudno, ken iti biyag. Ken mabon iti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, iso kuma iti awaten tita, nga wan patinggana. Amen. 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 Naimbag abigat tayo amin kakabsat, ket may sana parabor, nga umay abaro atawen kada tayo.